بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظروا الساعة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Añára Rohingya bútore bare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor muhtaram samiin, fordanocin maa boinain, Bangladecor kemor mazé ekkán ziyán bút gorér, añárar hodún murubbi ókkol, lidar, koumor zimmadar, baser, aijja íbar maddome 3 mac hotá soli aiyé, ekkán notija nili aiccé. Tóile añárar mazé beci báiyain de juddo jahad kucíc ókkol goijjé, koumor uggwá murubbi, lidar, íba koumottú basí diya forer en hoódde óile íba beggúnor hók bone, fua bura. Tóile alhamdulillah, ya zibá etodin de ziín lidar midar hoiyóre aiccé, tóile iín to mane nizore nize lidar hoiyóre aiccé. Tóile ítarattú lidar salahiyot tákileyó, ítara kamel lidar boni no fare kanunor uore, ke tarare koume subut no gore, koum no basé de yíanolla. Alhamdulillah, ya kemor mazé lidar gín aiccé, murubbi ókkol, zimmadar ókkol. Iín tarai kucíc goijjé, koumor ham goríbo hoiyóre, añáre bút do, añí ham goijjúm hoi tarai kucíc goijjé. Koume yó báfi sinti sai, honnúa gom óibo no óibo, endilla saiyóre, entehab goijjé. Tóile yíanor mazé ekká Allar hókum accíl. Allar hókumor uore añára to amanna sallam na. Yíanor mazé añárattú ki gorá foribó? 10 zon ziyán razi, yían añárattú razi ówa foribó. 10 zon ziyán razi, yían Allaye razi. Endilla asé hádis córif. Tóile ei hísabe ehón kemor mazé zibá komiti házir goijjé, tóile íbar mazé añára ar ki lokal no gorí, beggún ettefakor sáñte aiyóre íbar uore Allaye hoiyé de mane, "Atiullah wa atiur Rosul", Allar etaat goró, Rosulor etaat goró, "wa ulil amr minkum", tuáñrar bútore zibá ze ekto, zibá ki aiyé, ulil amr, murubbi bone, íbar tuáñra etaat goró. "Walaw kana abdan habshiyan", hádis córifot asé, tuáñrar murubbi hoó de íba abdu habshi, íba uggwá gulam, hala, sokol sóiyi nái, uin nái, mogor íbar amol, koul, fel, eklas, íba insaf asé. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Allah pake hukum goijjé de balair hukum, buraittú ruko, baade sóiyi insaf goró, baade tóile Allaye ziín hukum goijjé iín tuáñra goró, no goittó hoiyé de iín no goró. Ar koumor afosor mazé maincór bútore ki insaf adol kaim rakó. Tóile yián Allar hukum. Tóile e nozoriyar, e hukumor uore, Islami nozoriyar uore ze moiccó lidar ói aibó, íbattú gura koumore subut gorá foribó. Toi hísabe acá gorí 10-12 lak maincór bútottún cuni caniyóre 500 manúic baiccé. Toi ere kessú ahale óit fare. Tóile yián kiyamotor alamot eriya, "Iza usnidal amru ila gairi ahlihi fantazirus sa'a." Ar kessú ahale óibo, kiya ek aksoriyot íba basiyóre diyé de tolla. Tóile ei hísabe óile fañs zoinnar bútore zibá niki óile sáator mazé muúntu aiccé. Tóile añára sunari mouka, gura koumor, Rohingya koumor fokor, zibá óile sáator mazé uggwá aleme din, mastor, aijja kemor mazé aiccé 8-9 bosór íbaye sóiyi, íbar galottú sóiyi hotá bade añára hóraf hotá no fai. Ar zibá añára acá gorí, añárar hók añárattú self defense gorí luwa foribó de yián buzibó, ar yián maincóre amol goríbo. Ar tamam gura duniyaittú nizor nizore basaibálla ekkán hók asé, endilla 40 lak, 50 lak Rohingyattú ekkán hók asé. Tóile gura Mogor tamam hók de átiyar dóijje. Aijja gura Mog Bormai añárar 80 bosór zulum gorér, e zulumottú basibálla añárar, añárattú basibálla añárattú kuwot takot banaiyóre añárattú difa gora foribó, yián Allar hukum. Tóile ze lidar goi yián buzé, íba añárar lidar. Zibáye niki yián no buzé, nize nizore bason, self defense goron. Aijja añárar uottú hókumot gorédde gaire kufer, añára musolman. Kaferre añáráre hókumot gorí baade tará añáráre dinottú háthaibo, zulum goríbo, dhoilla bodhoilla. Tóile añára yíare holla zuke tákot no. Kintu añárattú de lakum dinukum waliya din. Zar dinor mazé tattú táka foribó, zar din tattú firi táka foribó. Mane, yián Islamor mazé nila sára duniyar world or kanun endilla, jomhuri democracy r mazé. Tóile itará añáráre endilla no de Mog Borma Arkanot. Tóile Arkan gán añára girós kualar tará hañzottú ari mazottú Moge Bormaye. Tóile ei hísabe ei Mog Bormar zulumottú basibálla, nizoré nize self-defense goríbálla, añára 50 lak Rohingyattu 2 lak kuwot banai, fouj banai, tíyabálla ze moócce niki duniyar moddé zerá awaz dibó UN ot, Geneva t, ICC t, ICC, OIC t, ASEAN ot, hár ziyán zer zer insáfor doroza asé, kañsari asé, doroza baijja goi, añárar hók añárattú lowa foribó, añárar añárattú basa foribó, añárattú 1 lak fouj tula foribó. Ar Bormaye zodi Arkanoré milai lodde óile Mondu Busen asé niki, ottóba mara Uttor Arkan iyanra federal banaiyóre añára Rohingya diya foribó, añárattú 1 lak fouj, kut kasari añárar baade endilla ówa foribó, añárattú cúrut diya foribó, cúrut ókkol diya foribó, añárar safe zone diya foribó, gura duniyaittún. Añára Mog Bormare biccác no gorí. Endilla hotá ókkol zetará tuli dóribo, íba koumor lidar, íbare Allah taala hedayet goijjé, íba sóiyi nozoriyar óibo. Ar ziín niki ete nam manudda musolman nam no de, musolman nam tákiyóre ki mong diye, hoto cúndor nam Rofik. Óine? Tóile manúic ziíne niki self defense goríbo, ziíne gali gulus taán noci goríbo, íba honódin lidar ói no faribó, automatic saket, íba hozom ói zaiboi, thaim uggúa aibó. Tóile ei hísabe foila sáte ek lombor, dui lombor ziín, sair lombor, fañs lombor, ar maiyafua uggúa aiccé de íba to añárar Islamor hélaf óiye. Tóile ehón gura duniyaiye maiyafuain ókkol raké parliamentot, ei hísabe Rohingya yián buijjé fán lager. Tóile yián Islamor hélaf, yián óile goille gorí fare, magar Allar dala Rosulor hélafor mazé. Kiyá Rohingyattu ehón honó moóic nai, aijjó Rohingyattu honó ham gorí no farer, moóic fúrai giyói, etolla maiyafua uggúa fozottá asé, íbaye goríbo, ehón hoi aní di faribó de. Mane, zedilla hoó Aisha radiyallahu anha, Huzur sallallahu alaihi wasallam moronor fore íbar añárar ma Aishar hañsé kessú hádis ókkol sóiyi aiccíl, Huzur sallallahu alaihi wasallam koul fel afal beggún íbar nozoror mazé aiccíl, te sáhaba keram ókkole fusá goittó íba hoitó, buijjó né? Tóile íba zeddúr zane, endilla oinno kiyé no zane hísabe. Tóile am fam hár maiyafuaindor uore honó endilla honó ói no fare, mane kiyá maiyafuain hoó de íba awasó ítara foroda, gaayó foroda, kiyá ar zena, suk zena, baade dil zena, hoto dhíkka zena asé. Tóile maiyafuain hoó de iín insánor muúntu ailé háhece nofsani zetará asé, ítarattú mane ar zena, suk zena, dil zena, iín zebar mail ó. Tóile moóic zibá zenar mubtala ói zaibo, íbar tamam amol beggún hóraf ói zaibo goi. Etolla Allah ahkamul hakimin maiyafuaindor uore juma foroz no gore, id foroz no gore, jonaza foroz no gore. Tóile fañs wokto nomaz mosjidot zai foroz no gore kiyá, fitna óibo buli. Ebtedai Islamor mazé maiyafuain mosjidot zaito, zettót mazé totuwar ói giyé goi, Allahr nobiye kullum hala giya mana gorí diye. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Tuáñra góror mazé boi táko, góttu no neilló, aiyame jahiliyot óile agor zomanar zendilla jahiliyot accíl, ín óile ekká no goijjó. Kiyá íbar mazé fitna. Tóile mor muhtaram báiyain, hotá lamba ói zargói. Tóile ze koum, murubbigín añárar koume basí diyé, eçé iín añárar sunali mouka, ar ziínor bútore dhoilla bodhoilla héyal hóraf asé dé noileyó, gura koume baiccé dé hísabe onorá sóiyi ói zaiboi, sóiyi óire gura koumor ham goríbo buli acá gorír. Ar añárar fokór, fañs zonor bútore foila sátor gua zibá óiye, ibá añárar Islami nozoriya eggúa alem sáb óiye, tóile gura Rohingya koumor fokór añára acá goijjúm, dua goijjúm, Allah taráre bála iye ham goríbolla toufik douk, bála nozoriyar uore tákibolla toufik douk. 50 lak Rohingyaye ziyán sar self defense goríyore Arkanore, Mog Bormar zalemottú basaibólla, niyalaibólla, añára ítara kucíc yíanor mazé añárar taid diyóre, ódde nozoriyar mazé zaibo buli, tamam duniyar dobore no dhoraiyóre, kanuni toror uore nizor hók nizor Allah hoiyé de buzil, tákibo buli añára acá gorír.